Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, tuku pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, kae tuku muʻa ke u fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo e motuʻa ni. Kimuʻa ia, ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē ki he Tuʻi ʻo Langi, koeʻuhi ko e tofa hala ʻoku ne fai pea maʻa e Siasi ʻo Honolulu, kae ʻumaʻā e vahefonua, tau tūʻuta lelei ai ki he Sāpate fakaʻosi ʻo e faaʻi māhina e taʻu ni. Pea neongo ʻoku kei kaupoʻuli e fonua, ka ko ʻetau tūʻuta lelei ki he ʻaho ni, ko e mataʻikoloa ʻetau fakaʻosiʻosinga ʻo e māhina ko eni. Ko au Kepueli Tupou, Setuata Lahi ʻo e Siasi ʻo Honolulu, pea pehē ki he vahefonua. ʻOku ou fiefia ke talitali lelei, fakafofongaʻi atu e Siasi, Faifekau Pule Vahefonua, koeʻuhi ko e koloa folofola ʻoku ʻamanaki ke tokaki he ʻaho ni. Tauange pē ke foaki ivi atu e ʻOtua kiate koe, kae ʻumaʻā ʻa e tangataʻeiki faifekau pea mo e fāmili, koeʻuhi ko e fakapaea ʻoku fai he ngāue ʻa e ʻEiki. Fiefia foki ke fakafofongaʻi atu ʻa e talamonū pea mo e ʻofa fakafōtunga ki he Faifekau Pule Vahefonua, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau, kau setuata, kae ʻumaʻā e ngaahi siasi. ʻOku ou fakafofonga atu e vahefonua ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Neongo ʻoku tau fepulingaki he taimi lahi, ka ʻoku kei fetaiaki pē hotau laumālie pea mo ʻetau ngaahi lotu hūfia. Fakavave ha taimi ʻoku tau kau fakataha koeʻuhi ko e ngaahi fatongia vahefonua. ʻOfa atu ki he kau tangataʻeiki ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki, mo kimoutolu kotoa pē vahefonua Hauaiʻi. Tauange pē te mou kei laumālie lelei pē koeʻuhi ko e ngāue ʻoku tau fai, hapai hotau vahefonua. Fakafofonga atu foki e ʻofa lahi atu kau tangataʻeiki ʻo e Siasi Honolulu, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki, siʻi ngaahi loto fale ʻo e Siasi, ʻoku ou fakafofonga atu e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Tauange pē ke foaki ivi e ʻOtua, ke fakatolona e loa kuo tokaki, kuo kaupoʻuli e funga e fonua. Kae fakavave ha taimi ke tau kau fakataha ki Saione, pea mo hono ngaahi koloa folofola, hangē ko ia ʻoku tau angamaheni ki ai. Hangē pē ʻoku mou meaʻi, ko e ʻaho ni, fakakakato pē polokalama Mahino mo Angamaheni ʻa ʻetau malanga, fakakakato pē Fineʻeiki Faifekau Pule Vahefonua, Faifekau Toketā Linitā ʻUluavemoa. Fakamanatu pē koeʻuhi ko e ngāue ʻo e uike kahaʻu, ʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi kiʻi liliu siʻi koeʻuhi ko e fakamē ia. ʻE toki fakakakato pē Fineʻeiki Faifekau Pule ʻa e fakakakato e fatongia ko ia kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi vitiō, koeʻuhi ko e fakamē ʻetau fānau ke fakakakato pē pea mo ia. Fakakakato atu pē mo e fatongia fakaʻosi ko eni, poupou pē pea mo e fakamanatu. Tauange pē tau toe talangofua ange ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e fonua ni, koeʻuhi ko e maluʻi ʻo kitautolu, koeʻuhi ko e mahaki fakaʻauha ʻoku tokaki hotau fonua. Tauange pē te tau talangofua, koeʻuhi ka fakavave ha taimi ke tau kau fakataha ai. Poupou ia pea mo e ʻofa fakafōtunga atu Siasi Honolulu, kae ʻumaʻā e vahefonua. ʻOfa lahi atu. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko e Tokaimaʻananga. He ʻoku ʻikai ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli pe unga pe mei he fofonga ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻAfiona ʻoku ke aoniu, pea ʻoku fakaleveleva ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai, ʻoku mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Mau aʻusia ʻa e Sāpate ko eni, Sāpate tolu ʻo e toetuʻu. Pea ʻoku mau kei kau fakataha ʻi he fakamoʻoni kuo toetuʻu ʻa e ʻAfiona. Pea kuo ke toetuʻu moʻoni. Haleluia. Pea ʻi he ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua kuo mau taʻimālie ai ʻi he ʻaho ko eni, ke ʻoatu ʻa e fua homau loto pea mo ʻemau moʻui, ko e fakafetaʻi pea mo e tuku kolōlia ki he ʻAfiona. Mau lau monū mo e tāpuaki he ʻaho ni, ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo mau taʻimālie ai. Pea mau kau fakataha he maʻunga kelesi ʻo e pongipongi ni. Ka ʻoku fonu homau loto ʻi he fiefia, ʻi he ʻapasia moʻoni. Ko koe homau ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ha taha ʻe tatau pe kākākunga pea mo e ʻAfiona. ʻAho ni ʻOtua ʻoku mau hanga hake ki hoʻo ʻAfio, ʻoku mau ongoʻi ʻa e taʻetaau ʻemau moʻui ke fakataufolofola ki he ʻAfiona. Mau kole fakamolemole mo vete atu kiate koe ʻa e ngaahi ʻulungaanga kotoa pē ʻoku ʻikai tuha mo taau pea mo ʻemau moʻui. Kae tuku ke toe ngaohi ia, pea takao ʻemau moʻui, ke mau hoko kotoa pē ko e fānau tuha mo taau pea mo ho finangalo. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu, kuo ongo mālie meʻa kotoa pē, pea ʻoku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. Mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio ke ke tāpuaki mai ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. Pea mei he tuʻukimuʻa aʻu ki he siʻitaha, ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona ke kau mai ho Laumālie. Fakanaunauʻi ʻaki kimautolu pea fakapulupuluʻi ʻaki e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻa e ʻofa fai fakamoʻui, ki he ngaahi loto fale kotoa pē ʻo e siasi. ʻOku mau lotu koeʻuhi ko e fonua ko eni, ʻa hono palesiteni kae ʻumaʻā hono kau taki. Pea pehē ʻOtua ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mau masiva ai, ʻa e ngaahi fatongia kuo tuku falala kiate kimautolu. ʻOku mau kole ke kau mai ʻa e ʻAfiona. Fakanaunau ʻaki ʻa e fonua, ʻa e siasi, ʻa e ivi pea mei ʻolunga. Kae tuku ke mau mai ikunaʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he ivi ʻo e toetuʻu ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ʻoku mau lotu maʻa e kau tui faka-Kalisitiane kotoa pē, tuʻuaki ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻAfiona. Fakamāfanaʻi ai homau loto pea mo ʻemau moʻui, ke mau hoko ko e kakai ʻoku tui mo falala kakato ki he ʻAfiona. ʻIkai ke fakangalo ʻemau lotu homau kiʻi fonua ki Tonga, ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo, kae ʻumaʻā e houʻeiki, pea pehē ki he kakai ʻo e fonua, ʻoku mau kei hapai ʻo tuku atu ki he ʻAfiona, ke malu moʻui pea mei langi na, pea neongo e ngaahi faingataʻa kotoa pē, pea tuku ke mahino kiate kimautolu ʻe ʻOtua, ko e ʻAfiona ʻoku ke mafeia e meʻa kotoa pē. Tāpuaki mai pea ke fakamonūʻia. ʻOku mau lotu koeʻuhi ko e faingataʻa ʻi he fonua ʻoku lolotonga tō ʻi he māmani, ʻoku mau hapai ki he ʻAfiona. Fakamolemole, kae tuku muʻa ke fakanonga pea fakafiemālie pea meiate koe. Mau lotu maʻa kinautolu ʻoku nau fai ʻa e tokoni koeʻuhi ko e faingataʻa ko eni. Ngaahi vaʻa ngāue kotoa pē, ʻoku mau kole ki he ʻAfiona ke ke fakamalumalu mai pea mei langi na ʻa e ʻaofinima ʻofa fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Tuku muʻa ke meʻangāueʻaki kinautolu ko e toʻukupu fai fakamoʻui ʻa hoʻo ʻAfio kia kinautolu kotoa pē ʻoku faingataʻaʻia, mau hapai pē ʻo tuku atu ki he ʻAfiona. Tamai, mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, ngāueʻanga e ʻaho ni, tau kau pea mo koe, tuku ke taki e Laumālie ʻo e ʻAfiona, ka mau fakaongo atu. Fakakakato mai ʻOtua lotu pea mo e hū, foaki atu ʻemau moʻui, meʻangāue ʻaki ʻe he ʻAfiona neongo ʻemau taʻetaau. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau fakatauange, ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. Jesus, forgive us. For your heart is shattered. Folofola ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni ʻoku toʻo ia pea mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki ʻe Luke, 24 ʻo e vahe, kamata lau pea mei he 13 ʻo e veesi ki hono 35. ʻA ia ʻoku pehē ni hono fakalea. Pea tā ko honau toko ua naʻe fai hona fononga ʻi he ʻaho ko ia ki he vilisi naʻe hingoa ko ʻEmeasi. Ko hono mamaʻo mo Selusalema ko e maile ʻe 7 nai. Pea na fai ʻaki ʻena talanoa ʻa e ngaahi meʻa kehekehe kuo toki hoko ni. Ka lolotonga ʻena talanoa mo feʻeke, mo ʻene fakaofiofi mai ʻa Sīsū ʻe ia ʻo ō fakataha mo kinaua. Ka naʻe taʻofi hona mata ke ʻoua te na ʻilo ko ia. Pea ne pehē kiate kinaua, Ko e hā nai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mo fakafekihiaki ai ʻi hoʻo moʻoni? Pea na tuʻu ʻoku na fofonga mamahi. Pea tali ʻe he tokotaha naʻe hingoa ko Kaliopasi, ʻo ne pehē kiate ia, Tā ko e sola ʻapē koe ki Selusalema, ʻo ke nofo tokotaha ʻi hoʻo taʻeʻilo ʻa e ngaahi meʻa kuo hoko ʻi he ngaahi ʻaho ko eni? Pea ne pehē kiate kinaua, ʻA e hā koā? Pea na pehē kiate ia, ʻA e ngaahi meʻa ʻoku kau kia Sīsū mei Nāsaleti, ʻa ia ko e tangata palōfita, naʻe hā ki he ʻOtua mo e kakai kotoa ʻene mafai ʻi he ngāue mo e lea. ʻA hono tukuange foki ʻe he houʻeiki taulaʻeiki mo e kau pule ʻo mautolu, ke fakamaau matea mo nau kalusefai ia. Ka ko kimautolu naʻa mau falala tuʻu, ko eni ia ʻoku hapa ke huhuʻi ʻa ʻIsileli. Kae ʻumaʻā eni kotoa pē, ʻoku ʻi hono ʻaho tolu talu ʻa e fai ʻo e meʻa ko ia. ʻIo, pea fakalele moʻui kiate kimautolu ʻe ha niʻihi ʻi homau kau fefine, ʻa ia naʻa nau uhu ki he fonualoto, pea heʻikai te nau ʻilo hono sino, naʻa nau omi ʻo tala kuo nau sio tokua ki ha vīsone, ko ha ongo ʻāngelo ʻa ia naʻa na fakahā ʻoku ne moʻui. Pea ʻalu ki he fonualoto ha niʻihi ʻiate kinautolu ʻoku nau kau, ʻo nau ʻilo ʻo hangē tofu pē ko e lau ʻa e kau fefine, ka naʻe ʻikai te nau sio kiate ia. Pea toki pehē ia kiate kinaua, ʻA e kau taʻeloto, pea tōʻohi ke tui ki he ngaahi meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he kau palōfita. ʻIkai naʻe pau ke mamahi pehē ʻa e Mīsaia, ka ne hoko ki heʻene langilangiʻia? Pea ne kamata mei he ngaahi tohi ʻa Mōsese mo e kau palōfita kotoa pē, ʻo ne fakaʻuhinga mei he Tohi Tapu kātoa ʻa e ngaahi meʻa naʻe kau kiate ia. Pea naʻa nau aʻu ki he vilisi naʻa na fononga ki ai, pea fai ʻe ia ke mole atu. Ka ka taʻofi tuʻu ia ʻe kinaua ʻo na pehē, Afe mai ā mo kimaua, he kuo efiafi eni, pea kuo pale ʻaupito e laʻā. Pea ne hū ki he vilisi ke nofo mo kinaua. Pea ʻiloange ʻi heʻene tokoto mo kinaua ʻi he kai, naʻa ne toʻo ʻa e mā ʻo ne fai ha tāpuaki, ʻo ne pakipaki ʻo ʻatu kiate kinaua. Pea ʻā ʻi hona mata, ʻo na ʻilo tā ko ia, ka ka puli leva ia, ʻo ne mole meiate kinaua. Pea na fepehēʻaki, Hono ʻikai ne vela hota loto, lolotonga ʻene talanoa mai ʻi he hala, mo ʻene vete kiate kitaua ʻa e Tohi Tapu? Pea na tuʻu hake ʻi he houa pē ko ia, ʻo na foki ki Selusalema. Pea ʻi heʻena aʻu, tā kuo fakatahataha e kau 11 mo kinautolu naʻa nau kau, pea nau pehē mai, Kuo toetuʻu moʻoni ʻa e ʻEiki, pea kuo hā kia Saimone. Pea fakamatala mo kinaua ʻa e meʻa naʻe hoko ʻi he hala, pea mo hono ʻiloa ʻe kinaua ʻi he pakipaki ʻo e mā. ʻEmeni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni ki he Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Ki he potungāue ʻoku kau fakataha ʻi he ngāue fakataha ʻi he feituʻulaʻā ko eni. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō, Toketā ʻEtuini Kelemeni, kae ʻumaʻā ʻa hono uaifi, Tupou Seini Kelemeni. Pea fakatapu ki he Setuata Lahi ʻo e Vahefonua, ka ko e Setuata ia ʻo e Siasi ʻo Honolulu, Kepueli Tupou, kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili. Pehē ki he tokoni, Toketā Sione Mafoa ʻEata, kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili. Fakatapu heni kia ʻInasi ʻUlu, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Pehē ai fakatapu kia Fiefia ʻi Vakataumai, kae ʻumaʻā Maumau, Fasi Tapu ʻo Kamehameha, pea mo e haʻa matāpule. Fakatapu heni ki he Sione Fakatete, Vika Hihifo kae ʻumaʻā Tevita Puleiku pea mo e kau tangataʻeiki ʻo e lotu. Pehē foki ʻa e fakatapu kia ʻAmelia Pahulu, kae ʻumaʻā Manisoula Masitā, pea mo e kau vasi koula ʻo e Siasi ʻo Honolulu. Fakatapu heni ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, Meli Foliaki, kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e Siasi. Pehē foki ʻa e fakatapu ki he ongo kaungāngāue, talavou pea mo e finemui ʻo aʻusia ʻa ʻetau fānau. Fakatapu heni ki he faifekau ʻaʻahi mei Tonga, Poasi Mafi, kae ʻumaʻā e kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he ngaahi maʻunga kelesi ʻo e Siasi he ngaahi ʻaho ko eni. Pea tangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu. Kae ʻatā maʻaku ʻa e faingamālie ʻo e ʻaho ko eni ke fakakakato ʻa e malanga pea maʻa e Siasi Fuofua United Methodist ʻo Honolulu ʻi he pongipongi ni. Teʻeki ke fai e malanga ka ʻoku ou tomuʻa fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene ʻaloʻofa fai fakamoʻui, kei feongoʻaki pē ʻi he fungavaka ʻo e Siasi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea tauange ke kei ʻoʻona ai pē ʻa e ngeia pea mo e langilangi, ka tau kei hoko pē ko ʻene kau sevāniti. Ko e veesi malanga ʻoku manako ʻoku loto ke fai mei ai ʻa e malanga ʻo e pongipongi ni, toʻo pē ia pea mei he lēsoni naʻe lau, maʻa Luke, ʻo e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki ʻe Luke, 24 ʻa e vahe. Pea ko e veesi 30 mo e 31 ʻo e folofola ʻoku pehē hono fakalea: Pea ʻiloange ʻi heʻene tokoto mo kinaua ʻi he kai, naʻa ne toʻo ʻa e mā, ʻo ne fai ha tāpuaki, ʻo ne pakipaki ʻo ʻatu kiate kinaua. Pea ʻā ai hona mata, ʻo na ʻilo tā ko ia, ka ka puli leva ia, ʻo ne mole meiate kinaua. Kaveinga ʻe fokotuʻu ke fai mei ai ʻa e fakamāʻopoʻopo malanga ʻo e ʻaho ni, ʻoku tau māmangia ʻia Sīsū toetuʻu. ʻOku tau māmangia ʻia Sīsū toetuʻu. Kuo tau aʻu mai eni ki he Sāpate hono tolu ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. Pea ko e ngaahi lēsoni ʻo e ngaahi Sāpate ko eni, ko e ngaahi lēsoni fakamoʻoni kotoa pē ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. ʻOku mahino ʻaupito he lēsoni ʻo e ʻaho ni, naʻe ʻikai pē ha toe ʻamanaki ia ʻa e ongo ākonga ko eni ki ha toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. ʻA Sīsū ko e takimuʻa ia kiate kinautolu ʻa e kau ako. Kuo pekia, pea kuo mole pea mo e ʻamanaki ia ki ha ʻaho pehē ni. Ko ia ʻi heʻene pehē, kuo kite ʻa e foki ki ʻapi. Pea ki he ongo ako ko eni, fakapapauʻi ke na foki ā ki hona fonua, foki ki hona kakai, ki he anga maheni, pea mo hona kolo ko ʻEmeasi. ʻOku faʻa hoko pē he taimi lahi kiate kitautolu, pea hangē kuo siva ʻetau ʻamanaki ʻi haʻatau falala ki ha taha, pe taki ke ne tokoniʻi kitautolu. Kae mālie, ko e taki ia ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻOtua Māfimafi, pea ko hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, pea ko ʻene palani, ko e palani fai fakamoʻui pea maʻa haʻa tangata. Ko e ʻaho ko eni kuo na fononga atu he hala, ko e foki ki hona kolo tupuʻanga, pea mo e loto vaeuaʻia, loto puputuʻu mo manavahē, he meʻa ʻoku lolotonga hoko ʻi Selusalema, ʻi he pekia ʻa Sīsū, pea pehē kuo ne toetuʻu mei he pekia. Ko e taimi lahi, Ko e taimi ko ē ʻoku fakapapauʻi ai hotau loto, ke tau toe foki ki hotau anga motuʻa, ki he anga maheni, ki he meʻa naʻa tau tupu mo anga ki ai. ʻOku ne ʻomi ai ʻa e ngaahi fakakaukau, ʻo ʻikai toe fakakaukauʻi ha toe meʻa lelei ke toe hanga hake ki ai pe toe fakakaukau mo ʻamanaki ʻe ʻi ai ha meʻa ʻe hoko, ha ngaahi tāpuaki pe ko ha lelei. Kae hangē kuo hōloa ai ʻa e fakakaukau, ʻa e loto, ʻa e moʻui. Ko e foki pē ʻo toe sio pē, pea nofo pē, pea ʻalu pē ki he anga maheni, ʻo ʻikai toe ʻi ai ha fakakaukau ʻo e langa hake. Mālie e fononga ʻa e ongo tangata ko eni. Naʻe tuʻunga ʻa ʻena fepōtalanoaʻaki lolotonga ʻena fononga, ko e talanoa pē ʻia Sīsū. Pea moʻoni kuo lolotonga pē ʻena fekihiʻaki, pea mo feʻekeʻaki, kuo fakalea atu ʻa Sīsū ʻo nau kaungā fononga fakataha mo kinaua. Kae pango naʻe ʻikai te na ʻilo ko Sīsū ia. Kae kehe, naʻe hoko pē ʻenau fononga, kuo kamata ke maama mai ki hona loto pea mo ʻena moʻui. Pea na ongoʻi ʻoku vela māfana ʻi heʻena fepōtalanoa mo fononga, kae mole ke mamaʻo haʻana teitei ʻilo ko Sīsū ia. ʻOku mahino kiate kitautolu he talanoa ni ki he tāpuaki ʻo Sīsū toetuʻu. Kuo kamata ke ne tekeʻi atu ʻa e puputuʻu pea mo e manavahē ʻa e ongoongo ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū pea mei he pekia. Ko ʻetau feohi pē mo Sīsū toetuʻu, kuo kamata ke ne vetevete atu ʻetau ngaahi puputuʻu, ʻetau loto haʻisia. Kae fakalau mai ʻa e maama pea mo e fiefia pea mo e fiemālie ki he moʻui. Pea lolotonga ʻa e fononga ko eni, ko e meʻa ia naʻe hoko neongo naʻe ʻikai fakatokangaʻi ʻe he ongo ākonga ia ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko lolotonga ʻenau fononga. Fai atu ʻenau fononga neongo ko e fakaʻaʻau ki he poʻuli ʻo e ʻaho ko ia, pea ke tō ʻa e laʻā, pea kuo taimi ke nau afe ʻo mālōlō. Naʻe ʻikai te nau fie māvae. Kae hanga ʻe Sīsū ʻo feinga ke hoko atu ʻa ʻene fononga, kae fiefia ʻa e ongo ako ke fakaafeʻi ʻa Sīsū ke nofo mai ke nau mālōlō ʻi he pō ko ia. Ko e tāpuaki ʻo e feohi mo Sīsū, ko ʻene ngaohi ʻa e loto poʻulia ke māmangia. Ke ngaohi ʻa e loto puputuʻu mo manavahē ke fiemālie pea mo fiefia. Pea kuo nau afe mai eni ʻo mālōlō mo maʻu meʻatokoni. Pea fai ʻe Sīsū ia ʻo hangē ko ʻene anga fai, ʻa ʻene toʻo mai ʻa e mā ʻi he pō ʻo e ʻohomohe, ʻo ne hili hono tāpuaki ia, pea ne pakipaki ʻo ʻoange kia kinaua. ʻI he momeniti pē ko ia hangē ko e talanoa ʻo e ʻaho ko eni, naʻe ʻā ʻi hona mata ʻo na ʻilo ko Sīsū toetuʻu ia. Tuʻaiekemo kuo ʻā hona mata, pea mole atu ʻa Sīsū ʻo ʻikai te na toe sio ki ai. Ko e foʻi taimi fakamāfana, fiefia, ongoʻi he ongo ako ko eni, kuo matafi atu ʻa e ngaahi fakakaukau kotoa pē naʻe nofo ʻiate kinaua ʻi he taimi naʻa na fononga mai ai ʻo aʻu mai ki he efiafi ko eni. Mole ʻa e puputuʻu, mole ʻa e manavahē, pea na manatu ai ki he taimi naʻa nau fononga mai ai he hala, hono fakamatalaʻi pea mo hono vahevahe ʻe Sīsū kiate kinaua ʻa e Tohi Tapu ʻo kamata pea mei he ngaahi talanoa ʻi he ngaahi tohi ʻa Mōsese, ʻo fai mai ʻa e vetevete kiate kinaua ʻa e Tohi Tapu. Momeniti ko eni mahuʻingamālie kiate kinaua ʻa e maama ʻo e folofola, pea mo e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū ʻi honau lotolotonga. ʻI hotau anga fakatangata, ka ʻi ai pē ha meʻa ʻoku faingataʻa kiate kitautolu, pea ngaahi meʻa ʻoku ʻikai te tau malava ke fehangahangai pea mo ia, pea ʻoku ne toʻo meiate kitautolu ʻa e koloa ko ia, pea mo e maama fakaʻotua ko ia ʻoku ʻiate kitautolu. Pea fakakaukau hotau loto ke tau toe foki ki hotau ʻaneafi. Pea ʻoku fakataipe ʻa e foki ʻa e ongo ako ko eni, ko e foki pē ʻo toe fehangahangai pē mo e meʻa tatau he moʻui. Pea ko e taimi ia ʻoku ʻohofia ai kitautolu he ngaahi faingataʻa, ʻohofia ai kitautolu he fakapoʻuli, pea mole pea mo e ʻamanaki pea meiate kitautolu. Pea ko e meʻa pē ʻoku hoko heʻetau moʻui, ko e holo pē, pea ʻikai te tau faʻa malava ha meʻa. Ka ʻi he taimi ko eni naʻe fehangahangai ai ʻa e ongo ako pea mo Sīsū, pea na mamata ʻo mātā e ngāue ʻa Sīsū naʻe fai, fakamanatu ki he ongo ākonga ko eni ʻa e ʻofa pea mo e moʻui pea mo e māfana pea mo e fiefia naʻa nau maʻu ʻia Sīsū. Matafi ʻa e meʻa kotoa pē. Toe hangē kuo toe ākenga foʻou mai ʻa e laumālie naʻe nofo he moʻui ʻa e ongo ākonga ko eni. Pea ko e talanoa ʻo e kosipeli, naʻa na tuʻu hake pē ʻi he taimi ko ia. ʻIkai toe ʻilo ʻa e mamaʻo e fononga mai, te na toe foki ki Selusalema ke fakahā ki he kau ako, pea mo kinautolu naʻa nau nofo fakautumauku ke tali ʻa e ongoongo mālie ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū, ke fakahā kiate kinautolu kuo na mamata ki he ʻEiki. Ko e taimi pē ko ē ʻoku tau maʻu ai ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui, ʻoku ne liukava e moʻui. ʻOku ne tatala e fakapoʻuli mei he moʻui. ʻOku fanauʻi foʻou ʻa e moʻui. Pea ko e fakakaukau ʻo e moʻui kuo toe fanauʻi foʻou, ko ha tokotaha ʻoku vela māfana hono loto. ʻOku ne fakapapauʻi hono loto ko ʻene moʻui ko Sīsū pē. Kuo ne ongoʻi ʻo hangē ko e talaloto naʻe fai ʻe Paula, ʻoku ʻikai kei Paula au, ka ko Kalaisi ʻiate au. Kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Kuo mole ʻa e ngaahi meʻa onoʻaho, uē, kuo hoko kotoa pē ʻo foʻou. Ko e faʻahinga liukava ia he moʻui, kuo fakapapauʻi he moʻui ko Sīsū toetuʻu ʻiate ia. Naʻa na fakatou vave leva e ongo ākonga ko eni ke foki ki Selusalema, ke toe foki ki he feituʻu naʻe feohi ai pea mo Sīsū, ke fakamoʻoni kuo toetuʻu ʻa Sīsū pea mei he pekia. Pea ko ʻema moʻui ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻo hangē ko ia naʻe akonekina kinaua ki ai. Naʻe ʻā hona loto, naʻe ʻā hona laumālie, naʻe ʻā hona mata. Pea ko ʻena fakapapau ia, naʻa na fononga ʻaki pea mo e fiefia, pea mo e loto māfana, loto vela māfana, ke fakamoʻoni ko Sīsū naʻe pekia, kuo ne toetuʻu moʻoni. Pea kuo ne liliu ʻema moʻui ke ma hoko ko e tuʻuaki ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Tau fakaʻuta ange ki he ʻofa hulu kuo fai ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko e ngāue naʻa ne fai, naʻa ne tāpuekina e mā, pea ne pakipaki ʻo ʻoange kiate kinaua. Ko e taipe ʻo e Pāsova. Ko e Pāsova ko ē ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e taʻataʻa ʻo ha monumanu naʻe tāmateʻi. Pea fakatali ʻa e taʻataʻa, ʻa e toto ko ia ʻo vali ʻaki ʻa e ngaahi kau matapā ʻo e fāmili ʻIsileli, koeʻuhi ke fakalaka ʻa e ʻāngelo fakaʻauha. ʻI he lēsoni pea mo e pakipaki mā naʻe fai ʻe Sīsū, naʻe ʻoange ki he ongo ako ko e fakamanatu ʻo e ʻohomohe ʻa Sīsū mo ʻene kau ako, ko hoku sino eni ke ʻoatu maʻa kimoutolu. Ko e fakamanatu ia, ko e loto pea mo e moʻui. Naʻe ʻikai ko ha lami, ko e lami taʻemele mo taʻeʻila, ke fai ʻaki ʻa e huhuʻi pea mo e fai fakamoʻui. Pea ʻoku ʻikai ko kinaua pē, pea ʻoku ʻikai ko e ʻaho pē ko eni, ka mou toutou fai ke fakamanatu ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki haʻa tangata ʻia Sīsū Kalaisi. Tupu pea mei he māmangia e loto pea mo e moʻui ʻa e ongo ākonga ko eni. Naʻa na vēkeveke ke fakamoʻoni ʻaki ʻena toe foki ki he ʻuluaki feituʻu naʻa nau feohi ai pea mo Sīsū toetuʻu, ke ongoongo atu ki he fanga tokoua kotoa pē, ko Sīsū naʻe pekia, kuo ne toetuʻu, pea kuo ne fakamaama homa loto ʻi he taimi naʻa mau feohi ai pea mo ia he fononga he hala. Kae ʻumaʻā ʻa e pakipaki ʻo e mā. ʻIo, ʻoku tau feohi mo Sīsū he ʻaho kotoa pē. Kuo hoko ʻa e hala fononga ʻo e moʻui, ko e feituʻu ia ke tau feohi ai pea mo Sīsū toetuʻu. ʻOku ne fakamaama ai kitaua ʻa e folofola, pea kuo vela māfana ai hota loto pea mo hota laumālie ʻi he maama ʻo ʻene folofola. Kuo ke fakamoʻoni nai kuo mo takaua pea mo Sīsū toetuʻu? Kuo ke fakapapauʻi nai kuo ke keinanga mo Sīsū toetuʻu? Kuo ke fononga nai ʻi he maama ʻo Sīsū toetuʻu? Talanoa ʻo e ʻipiseli ʻo e ʻaho ni, ʻilonga ʻa kinautolu kotoa pē kuo fanauʻi foʻou, pea kuo fakamoʻoni kuo toetuʻu ʻa Sīsū pea mei he pekia. Pehē ʻia Pita, 1 Pita vahe 1, veesi 22, ko eni, ke mou fakatapui homou laumālie ʻi he fai talangofua ki he moʻoni, ke lava ʻa e feʻofaʻaki fakalotu ʻoku taʻeloi. Ko ia ke mou tōtōivi homou fai ʻofa ʻa e taha ki he taha, ʻo fai ia pea mei he uho ʻo e loto pea mo e moʻui. ʻIo, ko e talangofua ki he moʻoni, ko e tuku hotau loto, pea tuku mo hotau poto, pea tuku pea mo hotau kita, ka tau talangofua kakato ʻi he feʻofaʻaki, pea ke mou tōtōivi hono fai ʻa e ʻofa ko ia, pea mei he taha ki he taha. He ko e ʻofa ko ia ʻoku fai pea mei he loto. ʻIo, ko e tali ʻa Sīsū toetuʻu ke ne feohi pea mo kitaua ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e fakaafe kiate kitautolu kau Kalisitiane, ʻoku tau fononga maʻu pē mo Sīsū toetuʻu ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ʻi heʻetau moʻui, pea ʻoku ne hiki ai kitautolu pea mei he poʻuli, ʻo fakamaamangiaʻi ʻetau moʻui ʻi he maama ʻo e toetuʻu ʻo Sīsū Kalaisi. ʻIo, ʻi heʻene folofola, ko hotau potoʻanga ia, ko hotau maamangiaʻanga ia. Pea talu ai, tau ʻilo ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, pea tau muimui ai ke tau aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. Tauange ʻi he faʻahitaʻu ko eni ʻo e toetuʻu, ke hoko kotoa pē ʻa e hala fononga ʻoku tau fononga ai, ke tau fononga fakataha pea mo Sīsū, Ka ne tatala kiate kitautolu ʻa e misiteli ʻo e ʻofa ko ia, kuo ʻosi ʻa langi pea mo hono masani, kae hifo mai ki māmani, ke tau ʻinasi he tāpuaki ko ia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻi he faingamālie ʻo e feʻao pea mo koe. ʻOku mau kole ho Laumālie ke ke hifo mai ʻo lotolotoi ʻi heʻemau moʻui, koeʻuhi ke ne teke atu ʻa e poʻuli, kae tuku ke mau māmangia ʻi he ʻofa pea mo e kelesi fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Hifo mai ā ho Laumālie ke tau feʻao tuʻu maʻu pea mo koe. Pea tuku ke fakaʻā homau mata, kae ʻumaʻā homau laumālie, ke mau sio meʻa fakaofo ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo mau taʻimālie ai. Tāpuekina mai ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni. Kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai ki hoʻo folofola, mau kole ke tāpuaki mai he ʻAfiona pea fakamonūʻia. Foaki kakato atu ʻemau moʻui, ʻe ʻOtua, meʻangāueʻaki kimautolu neongo ʻemau taʻetaau. Ko ʻemau lotu ai pē ia ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ho ʻaloʻofa ʻiate kimautolu ni kotoa pē, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni.